I a tātou e whakatata atu ana ki te 180 tau nō te hainatanga o Te Tiriti o Waitangi, ka hoki kōmuri ngā whakaaro ki ngā rangatira Māori i wero i te Karauna kia tika ai te aro atu ki ngā mātāpono o te Tiriti. I tēnei wāhanga motuhake o Rangatiratanga ka titiro whakamuri ki te tau 2023. Kei tā mātou kaiwhakataki, kei a Wikitoria Day, ngā kōrero. Tau atu, tau mai, ko Titewhai Harawira e amorangi ana i ngā kaitōrangapū ki runga o te tī marae. Nāna i menemene ai te marea, nāna hoki i heke ai a Roimata. I tēnei tau i ngana ngā taratī o te marae o te tī ki te whakamana i tētahi atu hei tū ki te tūranga o Titewhai. I ngā iwi e taupatupatu ana, i ngū ngā kaitōrangapū. I just want them to resolve who that kuia should be. I mean, in the end, I can live with whoever they put up. Get out! Get out! No, you, it's got something to do with me. Something to do with me. You shut your bloody mouth. Kāre a Titewhai i tuohu noa. Nāna te ringa o te Pirimia o te wā o John Key i pupuri. Ahakoa i rere te karanga whakatau, ko te riri tonu tērā i whai mai. Ka mātaki mai nei koutou i ēnei mahi i tēnei rā. E kore kē tātou e koutou i ēnei. Ki ngā kaitiaki o te marae o te motu. Hai te pō e ē ana a Tirahi nōna te whare nei kei hara. Nō tātou katoa. I thought it is the only political arena where we can express our feelings to you, the other side of the political circle. If we want to have a sensible discussion, let's do that. But if you want to you know, let a bunch of thugs sort of jump around with bullhorns, we're not going to go anywhere, are we? Nā tēnei, kāre ngā kaitōrangapū i hoki anō ki te marae o te tī. Atu i ngā tautohetohe tōrangapū, i haruru te whenua i te ope tūtohe. Ko te karanga a te marea kia whakamutua te mahi tūkino wāhine, tūkino tamariki anō hoki. Kei te maumahara tonu au i ngā wāhine e kohuru ana i tērā tau, tēnei te hīkoi kia whakamaumahara i a rātou. Pono ngā kaupapa e mahi ai mātou e ngā kaumātua, ngā kuia, kāore i konei tēnei wā. Ā, ko tā mai ki tēnei tā, ki tēnei, ki tēnei wā, ā, ko āhua māmā haere, ko mārama haere te āhuatanga ngā kaipekepeke.